Buenas, estamos en el Lean Motor C10 con Juan de Toledo. Es una pasada, la verdad, las luces. Vamos a enseñaros un poquito el menú del sonido. Es curiosísimo cómo lo hace. Tiene 12 altavoces y tiene este dibujo con esta configuración. Y quiero que ver si podéis escuchar un poquito cómo suena. Estoy con música sin copyright para que no me lo tiréis, que lo sepáis. YouTube, no me cortéis. Entonces, para que veáis cómo hace el cambio, si yo doy a teatro, vale, vamos a ver si se ve la patente. Ahí. Cómo cambia el sonido. Cómo se nota el cambio, ¿verdad? Lo hace genial en ese sentido. Lo hace muy bien. El que más nos gusta a nosotros, el dinámico. Un abrazo, a cuidarse, chicos.